So karon na aton challenge, mao na pud siya ang Tagalog i-translate ninyo sa English. Ay, ma'am, na magpa-shout out ma'am si Witty Carbona. Ay, shout out ya ma'am, Witty Carbona. O shout out ya ma'am, Kitty Duterte. Mm. Ayan lang na kayo. O sige. So ang maka-translate ani sa English, automatic premiuhan ako og 10,000 pesos. Sura na yung English mo. Sige. Sige, matatutong niyo. Yawan mo gulo man. Shout out mag Kitty Duterte niyo. Okay, una tatay pisot. So naragapon mo itulo ha, ka-attempt. Yeah. Una tatay pisot. Yung ma'am, akong i-request niya sa Senado ma'am kay. Mm. Kana inyong gibuhat nga balaod nga Kito 12. Mm. Inyo pa lang wag tangon ng Kito 12. Ang English nga subject mo kuha. Kay listen kayo. Dili sa napahimo ako ng English. Oh. Okay? Yeah. Oh, i-translate sa Tagalog ang habang may buhay, may pag-asa. Long life there's many chances. Ah. Chances. Oh. Wrong. Usa. Chances baka nang kaubas kalbo. Wrong. Oh, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay may pag-asa. Mm. Habang may buhay. There's a life, there's a chances. Wrong. Duha. Tangon pa na yung English subjects ko lahat. Habang may buhay, may pag-asa. Sa tayo mo, there's a life. If you're not dead, you're You're alive. Wrong. Oh, alimang koy. Habang may buhay, may pag-asa. We are long live. We are long live. You need access. Wrong. Usa. We are long live. Habang may buhay, may pag-asa. Mm. Habang may buhay. Habang may buhay. Mm. Yeah, translate. may buhay. Sa'yo ibibigay. Live! We are long live. We are chances. Wrong. Duha. We are long live. We are long live. We are long live. Habang may buhay. Habang may buhay, may pag-asa. We are live. We are live. He are chances. Talo. Oh, totoo. Labaw pa nito. Oh, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay. Hey man. You are my life tomorrow morning. Wrong. Usa. Doon na may pag-asa inakaugma. Habang may buhay, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay. Mm. Life 10 cents Ah, and usa? the mouth. Ha? In the mouth. Duha. Ah, Wag ginatanong. live try na tanong. A life. Uh. You are my life. Is my destiny. Ah, wrong talo. Asa rin, ma'am? While there is life, there is hope. Hope. Ay, malburo mo kung mong Okay. Next. Pili premium ni, ma'am. Ha? 10,000. 1,000. Mm. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Na, kini mo sincere. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. Mm. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. And God mercy. Mercy nga dungkoy may bana. Yeah.
Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang gawa. In God mercy, the man is absent no work. Ay, katawa. Ano na absent? Wrong! Usa. In God mercy, Oh. kantam na siya. If you have mercy, honey, you paid the shit to me. Kung wanay baboy sa inyong silong, wanay mukit-kit sa igit ganipilit mao na siya sa Bisaya. Nasa In Diyos God mercy, Oh. sakto na siya. Wrong. Wrong. Oh, kuno ya, wrong. Okay, ang una, mercy belongs to God. Dayon, Mercy belongs to God. nasa tao ang gawa na lang. Mercy belongs to God. Mercy belongs to God. To God. And work hard to man. Ha? To man. Work hard? Oh, to man. Wrong. Oh, les nga di ilong. Sakto na to ang work blank to man. Sakto dito. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. With So, God mercy. mercy belongs to God. Mercy belongs to God. Nya ang nasa tao ang gawa, work blank to man. Work hard to man. Wrong. Usa. Working man to hard. Duha. Asa raw si pagut ko sulbo. Rekong may yung silati ano ba? Usa. Work blank to man. Work. Ikon sa ang mercy belongs to God, Mercy belongs to God. work blank to man. Work blank to man. Yeah. Work man to blood. Work man to blank. Yapay lang blank. Awa nila mo tama. Ang siri ng blank, work nya blank to man. Work. Work. Work mandate to God. Work Wrong. man. Saktong man? Wrong na, wrong. Tolo. Work man made. Tatatagsak. Chance na dyan mo ha. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ang una, mercy belongs to God. Mao na siya ang nasa Diyos ang awa. Oh. Ang nasa tao ang gawa, work belong blank to man. Belong blank to man. Mercy no, Jersey. Jersey. Mercy? Jersey belongs to God. Mercy belongs to God. Jersey. Jersey number 24. Yeah, work blank to man. Mercy belong to God. Work blank to man. Work me blank to man. Gapay lang blank. Wrong, usa. Usa. Work blank to man. Work. Work. Working blank to man. Na may blank yan. Okay. Work Work. blank to man. Ah. Work. To man. Wrong, duha. Work is not to man. Wrong. Work. Work belongs to man. Correct. 10,000. Si Pilong man mo ay natrabaho to. Work belongs to man. Another. Ah. Another question. Yeah. Another. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Mabilis lumipas sa panahon ka na. The Ah. weather is ambulance. Ha? The weather is ambulance now. Ngano na ambulance? Kaya na ambulance budakan. Wrong. Usa. Mabilis lumipas ang panahon ngayon.
Mabilis lumipas ang panahon. Ah. The weather today is low pressure area. Wrong. Duha. Last. Weather. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Ah. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. Mm. The weather today is one. The weather ang panahon dili ba the weather the sa mimini ini panahon in English ni panahon. Kamu sa kay Okay. Alam mo koy. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. The weather dust on the wind. Wrong. Usa. Wrong. Wrong. Tawaan dito sa radio. Wrong. Usa. The weather update. The weather update pass very fast on the day. Wrong. Usa. Aduha. Oh, nay pass. Okay. Passes lang, passes ah. Mabilis lumipas ang panahon ngayon. So una, time passes blank blank blank. Time passes on the day. Wrong. Time passes. Oh. Time passes. Time passes and the pasaporte. Wrong, tolo. Time passes, ma'am. Oh. Time passes in the one way. Wrong. Usa. Time passes in the talking Huh? around the world. Wrong. Duha. Oh, time passes overtaking around the world. Ah. Wrong, tolo. Time passes by quickly nowadays. Okay. Oh. Okay. Sine? Passes one way. Huwag kang mahiya sa akin. Oh, don't shy on me. Ha? Don't shy on me. Don't shy on me? Oh. Huwag kang mahiya sa akin. Don't shy on me. Kuwang. Don't shying on me. Wrong. Wrong. Don't blank shy blank me. Don't be shy on me. Correct! 10,000 pesos. Next. Alam mo, Koy. Matigas ang iyong ulo. Last ni. Matigas ang iyong ulo. Hard you hit. Unsa? Ha? Hard you hit. Hard you hit? Yes. Wrong. You am not? Usa. Ay, nay hard, nay head, nay your. Oh, imo rang girambol. Hard you hit. You're hit hard. Ha? You are hit hard. Wrong. Hard Tulo you na. hit your hard. You're hit hard. Unsa? You're hit hard. Kuwang ugusa. You're hit hard me. Ay, kugulo. Your head blank hard. Duha ra ka litra. Your head blank hard. Your head birigo. Hard. Wrong. Usa. Duha ra ka litra ang kuwang. Dua ra ka litra. Your head 2 liters. blank hard. Your head 2 letters blank. Hard. Dali ayoy apil na. Your head blank hard. Ma-update yun ba? Asir lang. Hindi makaya. Matigas ang iyong ulo. Kuha na siya duha ka litra. Ang kuwang. Duha ka litra. Duha ka letters ra jud ang kuwang. You're hard. Ay ang usa. Punay usa ka litra. You're hard. I am blank.
Ay, man, mong gingon ding sa guys. Your head blank hard. Nya ang duha ka letra, ang usa ay. Punig usa ka letra. Your head blank hard. Your head Ay. is hard. Correct! 10,000 pesos! Is na din kuha.